hat yazgalı aldım kalam. Dünyada vefası yok bulmavalam. Денесі нұрбан болған сүйік алған, кім артық 33 мың сахабадан. Құдайдың құдіретіне етіп шүкір, мүбәрәк қаушайып тау көрдік аман. Жақсылар бөлмеймін деп қапы қалмай, бес күндік бір саналдық дүние жалған. Алланың өзі де рас, сөзі де рас, рас сөз еш уақытта бұжалған болмас. Дін асыл шариғатқа назар салсақ, Алланы танытуға сөз айырмас. Әй, айтамын жалбарынып Құдайым деп, қайтейін Құдай демей күнәйім көп. Көңіліңде қорқыныш көп ойландырар, ойлайсың өзісің да бұқалайын деп. Құтылмас ерден иман деген сөз бар, бекерге жасымайына уайым жеп. Шығарып қам көңілдіні қапалықтай, жұбатар әзіз қайта ұшырағым деп. Әй, дүниеге кімдер келіп кім кетпеген, жалған шайы түбі терең қол жетпеген. Өтер нөміріңнің біле тұрай, пенде жоқ басқан көңліні кірлетпеген. Алданып бейопаның қызығына ай, маңдайын адам бар ма өтерлетпеген. Бұл ажал ақыр алар алқымыңнан, болсаң да бұл қанша жүрек жел жетпеген. Дүниеде көп жыл өмір сүрсең дағай, сонда дай өлім кімге еңіретпеген. Дүниеге біреу келмек, біреу кетпек, заманау кейде тұшау кейде кермек. Артынан өлген жанның кім өледі ай, тірі жан тіршілік қып жүре бермек. Махал бар емер деген еңбек еткен, еңбексізге ұтарығу демді жеткен. Біреулер малмен бақты көтер алмай, қолдарын оң мен солға өсерме өткен. Біреулер ішіп жемге жарымастан, сорғалап маңдай терабы көл боп өткен. Жаратқан 18 мың қалам далай, тамағын құрт құмырсқау жерден екен. Әй, болыпты мысық жолдас тышқан менен, бір бөлегі достың жайы дұшпан менен. Әлі де Құдай қайрат бермеген соң, қара тас майдалан басы қысқан менен. Өзіңнің ақ некеңдей болмаған соң, не пайда жұрт солуын құшқан менен. Адамның адам менен нарқы бөлек, тең бе тең тартылғанда мысқал менен. Басынан ер жігіттің әйі кетсе дәулет, жет алмас қанат байлап ұшқан менен. Әй, дүниеден жақсы дөткен, жаман дөткен, әр түрін ай бағытта боп заман дөткен. Пайғамбардың исламға мойын бұрмай, қарсы боп әбу жақын жаман дөткен. Хауана адам ата қайда кетті ай, перзен табу жердің жүзін мекен еткен. Хауана адам атаң хай қайда кетті ай, перзен тау жердің
жүзіне әуей мекен еткен ай.